Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕн ӕз Кокойты Агуындӕ. Абон дӕр иуварс цӕуынц 2008 азы хӕстон цауты фӕстиуджытӕ. Бирӕ азты Плиты бинонты хӕдзары агъуыст уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Фӕлӕ ныр хицауады ӕххуысӕй цалдӕр боны уым цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ, бӕстондӕрӕй Джиоты Оксана ӕрмӕджы. Хорз ногазон лӕвар райстой Плиты бинонтӕ. 2010 азы августы хӕсты рӕстӕджы уыдонӕн сӕ хӕдзары агъуыст ныппырх. Сымбӕлд ыл бирӕ нӕмгуытӕ ӕмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ бинонтӕ фыдӕбон кӕнынц зын уавӕрты. Къӕвдабонты ӕддейӕ куыд уарыд, афтӕ уарыд мидӕгӕй дӕр. Къултӕ кодтой хуылыдз ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн схъуына сты. Хӕдзары хицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ уе стыр бузныг у, сӕ тыхсты рӕстӕджы сын чи баххуыс кодта, уыцы адӕмӕн. Хевӕлӕй хордам абони онгыз кӕдӕм нал фӕсидтӕн мӕ заоленитӕ нидтӕ кӕдӕм нал фӕдӕттон, ахӕм нал уыди. Мӕ мӕ иу ныхасӕй рарвыстой, мӕнӕ дын ӕй дыууӕ къуыри фӕстӕ бамбӕрзыстӕн, мӕнӕ дын ӕй инназ бамбӕрзыстӕн, ерын нӕм ӕхсонӕй, ерын афтӕмӕй та мӕ мӕ иу ныттагъд кодтой. Бирӕ рӕстӕг аразынц. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Бузныг, бузныг, ну, кӕмӕн зӕгъон, нишолзоны фырчинӕй дӕр, дӕр мӕ уырна. Бибиловӕн дӕр стыр бузныг, уый ма ӕз нӕ бахаудтӕн дӕр ӕмӕ нӕ ерын мӕнӕ нӕ уагътай, ты стыр бузныг. Ацы объекты арӕзтадыл кусы Битеты Владимиры бригадӕ. Уыдон куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ сын нӕй проблемӕтӕ нӕдӕр кусӕн ӕрмӕджытимӕ, нӕдӕр сӕ мызд райсынимӕ. Райдыдтам мах кусын ӕндӕрӕбон. Значит, ӕртӕ боны размӕ. Мӕ куыд уынут, афтӕмӕй мӕнӕ крыша уже фӕуд кӕнӕм. Материалон ӕххуыс цӕуы адӕмӕн бынтондӕр обеспечение нын ис тынг дзӕбӕх. Ничӕуыл нӕ фӕфӕстиат вӕййӕм байдайӕм, афтӕмӕй. Материалӕй дӕр, Материалӕй дӕр, мыздӕй дӕр, алцыдӕр афоныл вӕййӕм байдайа. Алцыдӕр афоныл. Мӕ мӕнӕ погодотӕ дзӕбӕх кӕй сты, тыххӕй вӕччӕн табу-хуыцауӕн, мӕнӕ нын вӕччӕн дӕр мӕгуыр адӕмы ворс у, мӕнӕ ныххуыс кӕны. Хорз боныгъӕд кӕй скодта, уый ӕхсызгон у кусджытӕн дӕр ӕмӕ хӕдзары хицӕуттӕн дӕр, ӕмӕ пайда кӕнынц кусынӕн бӕзгӕ бонтӕй. Агъуыст уыд ӕдзӕллаг уавӕры, фӕлӕ йын йӕ каркас ивын нӕ бахъуыд. Баивтой ӕрмӕстдӕр чи бамбыд, уыцы фӕйнӕджытӕ ӕмӕ йӕ райхӕлдтой. Куыстытӕ ныридӕгӕн фӕхӕццӕ кӕнынц сӕ кӕронмӕ, кӕд цыппар боны йеддӕмӕ нӕма кусынц, уӕддӕр. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы бонты хӕдзар ӕмбӕрзыны хъуыддаг фӕуыдзысты кӕронмӕ. Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, телекомпани «Ир», информацион рауагъд. Абон. Райрӕзты тыххӕй лӕвӕрд цӕудзысты льготон кредиттӕ. Уый тыххӕй экономикон райрӕзты министрад расидт сӕрмагонд конкурс. Ахӕм кредиттӕ лӕвӕрд цыдысты 2011 азы дӕр. Ахӕм ӕххуыс райста Тъбеты хъӕуы цӕрӕг Гаглойты Анатоли дӕр. Ӕмӕ дзы куыд спайда кодта, уый тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ ӕрмӕг. Гаглойты Анатолий у хъӕдырмӕгӕй дзаумӕттӕ аразӕг. Цӕры ӕмӕ фӕллой кӕны Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуы. Йӕ уарзон дӕсныйадӕй уый архайы бирӕ азты дӕргъы. Ӕмӕ йӕ бон у, ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хъӕдырмӕгӕй сараза цыфӕнды мигӕнӕн дӕр. Йӕ кусӕн цех уый сарӕзта дыууӕ фарастӕм азы. Уӕд йӕхи тыхтӕй самал кодта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ хъуыддаг йӕ бынатӕй феккуырсыд. Уӕд исын райдыдта заказтӕ дӕр. Фӕлӕ цӕмӕй куыст ӕххӕст хъомысадӕй ӕххӕст кодтаид, уый тыххӕй йӕ хъуыд сӕрмагонд ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ ивгъуыд аз балӕвӕрдта гӕххӕттытӕ экономикон райрӕзты министрадмӕ льготон кредит райсыны тыххӕй ӕмӕ йын рахицӕн кодтой 900 000 сомы. Уыдонӕй 350 000 сомӕй балхӕдта сӕрмагонд вазыгджын станок. 3D ныв кӕны, 3D мӕ, мӕ рагӕй мӕ фӕндыд ёсчы станок ӕрбайсын, къӕлӕтджын бондӕттӕ аразын. Афтӕ кувӕн лӕг афтӕ едыл куы бада къӕлӕтджын, уӕд хорз у мӕ. Мӕ йӕ чъылдымыл мӕ фӕнды ныв кӕнун афтӕ барсы ныв, нӕ эмблемо, афтӕ. Мӕ ай тыххӕй йӕ балхӕдтон. Афтӕ ма кредит ӕхцатӕй самал кодта ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кусӕнгӕрзтӕ. Балхӕдта Александр, цӕмӕй йӕ кусӕн цехы раз бамбӕрза. Гаглойты Анатоли куыд зӕгъы, афтӕмӕй кредит райсыны фӕстӕ явнылантӕ бирӕ фенцондӕр сты, ӕмӕ ныр йӕ бон райсын у цыфӕнды вазыгджын заказ дӕр. Кроваттӕ, бондӕттӕ, столтӕ, алци, алцидӕр. Ерын дзӕбӕх сысауынӕй спрос заказ мын сывӕн байдайа, исаразын байдайын. Анатолий куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕдырмӕгыл хӕны ам нӕхимӕ бынаты. Фӕлӕ йын уымӕн сӕрмагонд сургӕнӕн ифтонггарз ӕмӕ скъӕфтӕ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ йӕ хъуыддаг къуылымпы кӕны. Хъӕдырмӕг мӕм райстон айразмӕ, фӕлӕ мӕм сушилка нӕй. Мӕ йӕ воздухы сӕвӕртӕ цехы фӕстӕмӕ не дис, афтӕ мӕ сӕ ӕрсауыгътон, мӕ сӕ афтӕ естественный хус кӕны. Фӕлӕ тӕрс ахӕм седӕр уенӕ мӕ мӕ нӕ басурвӕн байдайы. Хъӕуйӕ сушилка. Анатолийы пълӕнтты ис йӕ аразгӕ хъӕдын дзаумӕтты ассортимент рауӕрӕх ӕмӕ сӕ сӕ нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Йӕ дӕсныйадыл цайдагъ кӕны кӕстӕрты дӕр, ӕмӕ уый та у хӕрзиуӕгон хъуыддаг. Черкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Абон Хъырымы нысан кӕнынц Республикӕйы бон. Ацы бӕрӕгбон фидар ӕрцыд 2009 азы дунӕм январы. Ӕрдӕгсакъадахы цӕрджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта регионы къухдариуӕгад. Ацы боны Хъырымы уагъд фӕцӕнц алыхуызон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ӕмӕ акцитӕ. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы Советон Цӕдисы раздӕры къухдариуӕгады ӕнӕраст уынаффӕйы фӕстиуӕгӕн Хъырымы ӕрдӕгсакъадах уыд иппӕрст Уӕрӕсейы Федерацийӕ. 1909 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ йӕ цӕрджытӕ тох кодтой сӕ бартыл, фӕндыд сӕ референдум ауадзын сӕ хӕдбардзинады тыххӕй. Уыдон цалдӕр хатты бахатыдысты Уӕрӕсемӕ, цӕмӕй сӕ айса йе скондмӕ. Историйӕ цыды хай кодта бирӕ алы ӕмӕ алыгъуызон процесстӕ ӕрцыд уыцы рӕстӕджы, фӕлӕ ӕрдӕгсакъадахы хъысмӕт рабӕрӕг ӕхсӕрдӕсӕм марты 2014 азы референдумы фӕстиуӕгӕн. Уым хайад райстой цӕрджыты 62%, кӕцытӕй 96% схъӕлӕс кодтой, цӕмӕй республикӕ бацӕуа Уӕрӕсейы скондмӕ. Афтӕ ма Уӕрӕсейы скондмӕ бахызт горӕт Севастополь дӕр. Хъырымимӕ ӕмгуысткӕнынады фӕндагыл слӕууыд нӕ республикӕ дӕр. Ивгъуыд азы апрелы мӕйы нӕ республикӕйы президент ӕмӕ Хъырымы сӕргълӕууӕг Сергей Аксенов бафыстой бадзырд, кӕцыйы фӕрцы ӕмгуыстад цӕудзӕн базарадон, экономикон, зонадон, техникон ӕмӕ культурон фадгуыты. Ацы бадзырд бафыст ӕрцыд Ялтайы фӕндзӕм ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы. Дыууӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ма бафыстой мадзӕлттӕ, кӕцытӕ ӕххӕст цӕудзысты ӕввахс азты. Уый фӕстӕ горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан ӕмӕ Керчы горӕты сӕргълӕууӕг дӕр бафыстой алыварсон ӕмгуысткӕнынады бадзырдтӕ. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы адӕмӕн уӕлдайдӕр та фӕсивӕдӕн фӕзынд фадат ӕмӕ уавӕртӕ Хъырымы баулӕфынӕн. Ахӕм уыдысты сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стаун зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.